Миллион ҫурӑна яхӑн ҫын пурӑнакан Екатеринбургра чӑвашсем йышлӑ мар. Апла пулин те 2008 ҫулта йӑхташсем унта наципе культура пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Пӗр-пӗринпе курнӑҫса калаҫнисӗр пуҫне аякри тӑвансем пысӑк уявсем ирттереҫҫӗ. Ай, ялйышӑм, ялйышӑм, мана манса кайран-шим? Ай, ялйышӑм, ялйышӑм, эп кунти ҫын пулман-шим? Наталья Макеева вунӑ ҫул Кӗтерне хулинче ентеш ансамбле ертсе пырать. Ушкӑн ӗҫне ҫирӗме яхӑн чӑваш явӑҫнӑ. Вӗсем хула тата область шайӗнче иртекен уявсене тӑтӑшах хутшӑнса халӑх пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Наталья Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Аякра тӗпленнӗ ентеш пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ ашшӗ-амӑшӗн ӗҫне тӑсасси хӑйӗн тивӗҫӗ тесе шутлать. Ман атте профессионально баянист пулнӑран ялта художество самодеятельностьпе нумай ӗҫленӗ, ман анне тоже. Ҫакна эпӗ пӗчӗкрен пӑхса ӳснӗ ӗнтӗ. Чӑваш юррисене пӗчӗкрен илтнӗ, питӗ юрлас килнӗ ман вӗсене. Анчах пурнӑҫ шӑпи ҫавӑн пек пулчӗ. Ҫак саманта ирттерсе эпӗ оперӑна лекрӗм. Чӑваш юррисене питӗ юрлас килсе. Кӗтерне хулинчи чӑвашсем патне лексен питӗ савӑнса юрлатӑп чӑваш юррисене. Натальйӑн тӗп ӗҫ вырӑнӗ Екатеринбургри оперӑпа балет театрӗнче. Кунта ӑна Хусан консерваторинче юрлама вӗреннӗ хыҫҫӑн чӗнсе илнӗ. Сопрано сасӑллӑскере ертсе пыракан партисене шанса параҫҫӗ. Театр труппипе вӑл Португалире, Таиландра тата Тайваньте гастрольте пулнӑ. Наталья Макеева пултарулӑхне Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи конкурссенче те тивӗҫлипе хакланӑ. Пӗрремӗш ҫултанах чи пысӑк та чаплӑ каламалла опера партисене юрлама пуҫларӑм. Халӗ вара 18 ҫул ҫакӑнта эпӗ ӗҫлетӗп. Питӗ паллӑ партисем Виолетта в Травиате Верди, Джильда в Риголетто Верди, Царица ночи Моцарта, Розина Россини. Натальепе пултаруллӑ ентешсем Кӗтерне хулинче сахал мар. Вӑрнар поселокӗнче ҫуралса ӳснӗ Нина Черепанова та мӑшӑрӗпе пӗрле хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче тӑрӑшнӑ. 1976 ҫулта мӑшӑр Екатеринбургри ҫар ансамбльне вырнаҫнӑ. Пилӗк ҫул каялла ентешлӗх ӗҫне кӳлӗнсен Нина Черепанова чӑвашла калаҫма пӗлменнишӗн ӳкӗннӗ. Тӑван тӑрӑхран аякра тин халӑх хӑйне евӗрлӗхне туйса илнӗ иккен. Кӗтерне хулинче 4,5 ытла чӑваш пурӑнать. Свердловск облаҫӗнче пӗтӗмпе 11 пин те пилӗкҫӗре яхӑн йӑхташ тӗпленнӗ. Иртнӗ ҫулсенче унта пирӗн халӑх шучӗ самай чакнӑ. Ҫавӑнпа вунӑ ҫул каялла Екатеринбургри чӑвашсем пӗр чӑмӑра пуҫтарӑннӑ. Пирӗн малтан ертӳҫи пулчӗ Дмитрий Максимович Николаев. Кайран миҫемӗш ҫулта, ну, тӑватӑ ҫул каялла мана суйларӗҫ. Ҫӗпӗрпе Урал тӑрӑхӗнчи чӑвашсем эпир юнашар пурӑнса пӗр-пӗр пӗр-пӗрин патне хӑнана каймасӑр чӑтаймастпӑр. Вӗсем пирӗн пата уявсене кашни уявах килеҫҫӗ. Эпир те вӗсем патне чӗнсессӗн тӑрӑшса васкасах килетпӗр-ха ӗнтӗ. Кӗтерне облаҫӗнчи чӑваш культура автономийӗ пысӑк ӗҫсем тӑвать. Чӑвашлӑха аталантарас енӗпе вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ анлӑ мероприятисем ирттереҫҫӗ. Акатуй, кӗр парни, Сурхури, Ҫӑварни. Кӗтерне хулинче ентешсем ҫулталӑк календарӗ хатӗрлесе чӑваш уявӗсене сумлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӑрӑшулӑхне кура Свердловск правительстви 2013 ҫулта чӑвашсене бюджетран ҫур миллион тенкӗ грант парса хавхалантарнӑ. Пӗрлешӳ ӗҫне укҫасӑр, шалти халӑх туртӑмӗпе кӑна аталантарма май ҫуккине ӑнланаҫҫӗ ентешсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Зоя Яковлева.